Yine sualler var size gelen, cevaplamanızı arzu ettiğimiz. Telefon zil sesini ilahi yapmak doğru mudur, yanlış mıdır? Cevabı şimdi. Hocam siz cevabı verirken bir taraftan da Evet. yerimizi Telefon alalım. sesine ilahi koyabiliriz. Efendim arzu ettiğimiz şekilde sesler koyabiliriz. Güzel bir şey. Eskiden tabii böyle imkanlar yoktu. Ama bunları işte affedersiniz tuvaletteyken, namazdayken, camideyken bunlar sesini kısmak lazım. Başkasını rahatsız edecek şekilde ilahi de olsa doğru değil. Efendim benim telefonumda ilahi çalıyor ama benim namazda beni meşgul ediyor. Camide kapatacaksınız. Ya da gitmişsiniz tuvalette telefonla konuşuyorsunuz veya telefonunuz çalıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Yoksa hiçbir mahsuru yok. Güzel olur tabii.